Уажәы Лашькьындар, аха Аԥсны Аџьынџьтәылатәи аибашьра ҟалаанӡа Цхьынцҟар ахьӡын, аԥсуа қыҭа хәыҷы. Арыӷьарахь Цагера, арымарахь Кәачара, ажәакала, ақырҭқәа ирыгәҭылакын. Аибашьра ҟалаанӡа Лашькьындар ирацәан згәы цҳафыруаз аҿар. Амилаҭ ԥсҭзаарақәа ирыхҟьаны, уажәы-уажәы ақырҭқәеи дареи еидыслон. Ақыҭа аҿиара амҩа ианын, иаадрыхуан аҭаҭын, ачаи, рқыҭанхамҩа еиҿкаан. Ақыҭа ауааԥсыра хыԥхьаӡарала имаҷын, аха даараӡа аидгылара рыман. Иаарыкәыршан иҟаз ақырҭқәа акы ирыҵахар рҭахымызт. Насгьы даараӡа изызгәыдууз рҿар ракәын, ҩнаҭацыԥхьаӡа ҩыџьа-хҩык иреиҵамызт. Рыԥсуара ныҟәыргон, ршьа еилашуан, рмилаҭ иаҿагылоз дрыцҟьон. Абас еиԥш ишыҟаз ауп аибашьра ишалагазгьы. Лашькьындараа рыҷкәынцәа ргәаӷ рыман ақырҭқәа, иаразнакы ақыҭа иналалан аԥсуаа рыҩнқәа рыблит. Лашькьындараа ракәзаргьы иаразнакы рҽеидыркылт. Иаԥырҵеит аибашьцәа ргәыԥ, иахьӡырҵеит Малыш. Избан Малыш? Абџьар зкыртә иҟаз зегьы абџьар иаҵагылт, убарҭ дрылан 16 шықәса зхыҵуаз Малыш Ашба. Ихьӡҵәҟьа Едуард ауп, аха Едуард ҳәа аӡәгьы диздырӡом. Малыш гәымшәарыла деибашьуан аиҳабацәа дрывагыланы, ӷәӷәалагьы дхәын, иџьашьатәуп дахьеиқәхаз, ихы деигӡомызт рҳәоит ивагылаз аибашьцәа. Уажәы дынхоит иқыҭа гәакьаҿы. Ԥшьҩык ахшара драбуп, аҭаацәараҿы ахәбатәи изыԥшуп. Иуадаҩыз Лашькьындар ақыҭа хәыҷы аҭоурыхи Малыш Ашба ихьанҭаз илахьынҵеи иахьатәи аҭынч ԥсҭазаареи ртәы шәзеиҭасҳәар сҭахуп. Абзиара шәымаз, шәара шәахәаԥшуеит Аус ду аԥсуа телехәаԥшраҿы. Ҳҭыхрақәа анымҩаԥысуаз аҽны асы кажьын. Уи сгәаланаршәеит аибашьра анцоз ашықәс. Ҳаҷкәынцәа ахьҭа ӷәӷәа рфеит, рҳәон анацәа. Аамҭа кыр шыҵхьоугьы ақыҭа иазынхеит аибашьра ашьҭақәа, иԥыҽҽу аҩнқәа, еималаз абаҳчақәа, аҵиаа зхабабаз ашҭақәа. Аха ақыҭа аԥсы шҭоу азы шаҳаҭра руеит алҩаҵәқәа. Убарҭ иреиуоуп Малыш Ашба игәараҭрагьы. Уахь ҳабжьалаанӡа иара ихаҭа амҩан дҳақәшәеит. Абзиара умаз, Малыш, ушԥаҟоу? Аинтервиу аҭара сашьцылам, ииашамкәа ак сҳәар саҭашәымҵан, иҳәеит ҳалагаанӡа. Са велосипедк сыман, схәыҷын, аинтерес сыман ара амҩаду Аҟәатәи. Снеит, быжьқәак атәыла бгон, абас ақырҭқәа жәыланы ицон, ателевизор аҟны избахьан, уи амҩа узеихҵәаӡомызт, кразқәа, абарҭ атраилерқәа, атанкқәа рықәыргыланы, ГАЗ-66, икарусқәа, асаркьақәа ҭыганы, абагажникқәа ирҭатәаны, абас иаапкны ицон. Малыш дызлиааз аҭаацәараҿы иҟан фҩык аҷкәынцәеи нас раҳәшьазаҵәи. Иара иқәра шаҵанамкуазгьы, иаразнакы аӷа иҿагылаз дреиуоуп, уи џьашьатәӡам. Даҽакалагьы иҟалап ҳәа схаҿы исзаагомызт, иҳәеит. Ҳаидгылан аҷкәынцәа, человек 40, 50, абра абнара аан, еизеит, иаҟаҳҵаша, иаҳуша, ҳшеибашьыша, ашәақь змоу, аманал змоу, Тҟәарчалантәи иаагатәума, абри зегьы еиҿкааны. Зынӡаск ихәыҷқәаӡаз рыда егьырҭ ахацәа аӷа иҿагылеит. Ԥшьҩык аишьцәа: Рома Ашба, Леон иорден ианашьоуп, ӷәӷәалагьы дхәын, ихәрақәа ирыхҟьаны иԥсҭазаара далҵуеит. Сергеи Ашба, Леон иорден ианашьоуп. Леон иорден ианашьоуп Малыш Ашбагьы. Геннади Ашба дҭахеит. Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ихуп. Гагра аибашьра аҭацәра далахәын, убрахьынтәи ибџьарқәа иманы абрахь дааит, абра Кәачара агара далахәын, Мушьни Хәарцкиа данҭахоз аҽны Адырҩаҽны абра Лашькьындар ақыҭан абра ҳахынҳәуагьы дааигәароуп, аха ан убысҟан 7 декабря дҭахеит иара. Аибашьра ҟалаанӡа Лашькьындар инхон шәҭаацәарак, ашкол аҿы аҵара рҵон 70-ҩык рҟынӡа ашкол хәыҷқәа. Иҟан иара убас абиблиотека, ахәылԥазқәа ахьымҩаԥыргоз аклубгьы. Ашкол ааха ӷәӷәа аиоуит, артҟәацгақәа рыла иԥжәан аҭӡамцқәеи ахыбреи. Иара убас ашкол иавагылаз ахыбрақәа ақырҭқәа амца ацраҵаны иқәыццышәаа иқәырҵеит. Ашкол ашҭа иҭагылоуп иҭахаз аибашьцәа рбаҟа, уахь ҳамҩахыҵит. Агәыԥ аԥҵаны ахырӷәӷәарҭа еиҿукаартә еиԥш аҭагылазаашьа уи заҟаӡамызт. Нас уажәраанӡа ишысҳәаз еиԥш, агеографиатә ҭыԥ иахҟьаны арахь ақырҭцәа аан ҳашьҭахьгьы ҳаԥхьагьы иааҳакәыршан дара акәын иаҟаз. Ҳаҷкәынцәа џьоукы рхы еидкыланы Мықә совхоз, нас Иура Какалиа, нас ихьӡ умҳәар ауӡом, избанзар убри ибзоурала акәын, нас раԥхьатәи аиҿкаара злаҟаз Мықә совхоз, нас аҷкәынцәа алархәны, ҳқыҭа ҷкәынцәа, уажә хаҭа-хаҭала реиқәыԥхьаӡара салагар, нас аӡә дысцәыбжьахар ҳәа сшәоит. Нас Кәачара ақыҭа ганы иҭарцәны ианыҟала, ахырӷәӷәарҭа ҳқыҭаҟны ианеиҿкааха, убысҟан ауп нас абри агәыԥ Малыш ҳәа ишьақәгылан ианыҟалаз. Азамаҭ Ҵәыџь, Лашькьындар ақыҭа ахада. Агәыԥ Малыш аибашьцәа дыруаӡәкуп. Абыржәы асахьаҿы ижәбо иара иоуп. Ижәбо афотосахьақәа ҟаиҵеит Жора Ҵәыџь. Абар иаргьы. Усҟан ҳаибашьцәа дџьаршьон, афото аха ҳамоума рҳәон. Уажәы хәы змаӡам кадрқәоуп. Ԥсуоума ҳәа дыркит. Еи, сыԥсуоуп, иҳәеит. Са саԥсыуаӡам, са сақырҭуп, ақырҭуа идгьыл аан сынхоит ҳәа ашәа уҳәароуп ҳәа дыркит. Уажәы Малыш зыӡбахә ҳзеиҭеиҳәо иаб Аԥҭа Ашба иоуп, ԥшьҩык иҷкәынцәа еибашьыртә хаҵаҵас изааӡаз, иара ихаҭагьы ақырҭқәа дыргәаҟны дыршьит. Ари 20 шықәса ианихыҵуаз, иашьа гәакьа Тҟәарчал дыршьхьан, иашьа дызшьыз дақырҭуан. Иашьа полчасала иашьа ишьа иуит. Уҩыза ахаан уи ихы иаҭәеишьомызт уҩыза. Иара амшын даларыжьыр рҭахын абра. Сара убри данааргаз, уи ихы иныкҩашьапы анӡа уи точно рожок еиҵаӡамызт, абас драӷан, дкажьын, деилаԥыҵәҵәаны, деилаҟәыбаны. Малыш ҳәа иаҳҳәоит, Едик Ашба, нас, усҟантәи аамҭа азыҳәан иара иакәын, нас, зегьы иреиҵбыз қәрала, нас, 15 шықәса ракәын ихыҵуаз, 12 дырҭан. Убри, нас, инеиҿырԥшшәа, нас ҳхыԥхьаӡа ахьынӡаҟазгьы гәаҭаны, Малыш ахьӡ рҵеит. Иреиҵбыз, нас, 14 шықәса ихыҵуан, зегьы иреиҳабыз 63 шықәса дырҭагылан, ҳгәыԥ абас еидкылан. Аҭаҳмада, аҳәса, ахәыҷқәа ҳәа еилых ҟарҵомызт Цагераа. Еиҳараӡакгьы Цхьынҵҟараа ргәаӷ ахьрымаз азы ирацәаҩуп гәаҟрыла иҭадырхаз, абџьар зкымыз аҭынч уааԥсырагьы. Ари афотосахьаҿы ижәбо Лашькьындараа роуп, иара Малышгьы дрылагылоуп. Уи инаҩс зықәра маҷыз даҽа ҩыџьагь ыҟоуп, 15 шықәса зхыҵуа Альберт Гәниеи Руслан Есаглеи. Руслан дҭахоит Цагера, сентиабр 16 рзы, аиааира ҩымчыбжь шагыз. Ихыҵуан 15 шықәса. Лашькьындар ахырӷәӷәарҭа аанкылара даараӡа иуадаҩын. Аҟәеи Очамчыреи еимаздо амҩаду иаԥнуп ақыҭа хәыҷ, насгьы Цагера хыхь ауп иахьыҟоу, уахьынтәи аӷа уажәы-уажәы ақыҭа далахысуан, хыԥхьакырҭа ыҟамызт. Аха Лашькьындараа рхала инымхеит, егьырҭ ақыҭақәа рҟынтәи аибашьцәа аауан, ирыцхраауан аҳәаа ахьчараҿы. Лашькьындараа рҵеицәа рқыҭа гәакьаҿы ԥшәымаҵас рхы мҩаԥыргон. Зегь раԥхьаӡа инаргыланы аӷа данжәылоз, Гәышҭәыла иԥылоз дара ракәын. Убри иахҟьаны, аибашьра ҟалаанӡа еиҵагылаз аҿар рыбжеиҳараҩык аԥсадгьыл рхы ақәырҵеит. Абыргцәа, нас, 70 шықәса инарҭысхьазгьы, ихагалан, нас, абас иҟәыбаса ишьны, нас рыбаҩқәа ҳауит. Амина иахаԥжәақәаз ыҟоуп ирацәаҩны, фҩык Аԥсны афырхацәа. Иҟоуп 24-ҩык Леон иорден занашьо, иҟоуп 38-ҩык Агәымшәара амедал. Хыԥхьаӡала иуҳәозар, аибашьра иалахәын ҳқыҭа аҟынтәи 93-ҩык. Аибашьра анеилга, ақыҭа аиҭым иаҩызан, иҭацәын, абылфҩы ықәыҩуан. Иҭахаз аҭаацәара даараӡа ирацәаҩуп, иахьа нас ацхыраара даараӡа изҭаху иаҳҳәозар, нас абри аԥҳәызба лхаҵа дыԥсхьеит, дзыҩноу аҩны хәҩык ахшарала ааӡоит. Ҭӡыс иамоу, нас, ажьы шьҭоуп наҟ-ааҟгьы. Ашба. Ус асоциалтә ҭагылазаашьа атәы уҳәозар, нас аибашьра ианнажьыз аинвалидцәа, ахымхәаҩцәа ҳҳәоит, 34-ҩык ахымхәацәа ыҟоуп, ахымхәацәа ҳәа, нас, алаба ианны иныҟәом, аха, нас, изыцхыраатәу. Аибашьра иаҳзыннажьыз аха ӷәӷәоуп, процентла иуҳәозар, 98% анхара-анҵыра иҟәыбас иқәҵан ҳқыҭаҟны, 98%. Ԥшьҩнык роуп еинхаз, уигьы еибгаӡамызт, ибжамҿымны, нас, ахыбра змамыз, егьыс зегь ҳаҩнқәа зегьы, нас, иҟәыбас иаҟан. 16 шықәса зхыҵуа дхәыҷуп, хымԥада, иубаз ашьаарҵәыреи аԥсреи аиҳабацәа ирзычҳауамызт, уара уакәым, аха убырҭ наҟ урнаханы уриааины аҭаацәара ԥуҵеит. Иуадаҩума аҭынч ԥсҭазаара ахьагьежьра аибашьҩы изыҳәан? Аибашьра ашьҭахь хәыҷык иуадаҩшәа ҳхәыҷқәан, усшәа ҳнарбеит. Хәыҷы-хәыҷла зқыҭа згәы азыбылуаз ақыҭауаа рыхәрақәа еиқәҳәалан, аҭынч бзазара азыхынҳәра рҽазыршәеит, ргәы камыжькәа ҿыц анхара иалагеит. Нас зегь раԥхьа иргылан ақыҭа еидызкыло ҳәа иаҳаԥхьаӡо уи ашкол ауп. Ашкол, нас, хыԥхьаӡарала ахәыҷқәа маҷзаргьы, иахьа ҳашкол аус ауеит. Иҳамоуп амедпункт, иҳамоуп амагазин, иҳамоуп, нас, ишыжәбо еиԥш, амҩаду хар ҳамаӡам, иҟаҵаны иҟоуп. Ақыҭа аԥхьа иргылан, адгьыл акәын изышьҭаз, усура, ус ҳауеит иахьа, адгьылгьы ҳамоуп, зегьы ҳамоуп, аусура ҳҭахӡам. Аибашьра иалахәыз сара сеибашьит, Аԥсны сыхьчеит, абригьы сҭахуп, аҩнгьы сҭахуп, иҟаҵаны ауадақәагь сҭахуп ҳәа ус, уҩнгьы рыблит, аха зегьы уара ухала, унапала уалагеит, сара исҭахуп ҳәа аҳәынҭқаррахь узадымҵаалеи? Мамоу, исҭахӡам, сҭаацәа, анцәа иҟынтә, хынӡа сылшо агәабзиара сымоуп, схәыҷқәагь сывагылоуп, сашьцәагь сывагылоуп, сқыҭауаагь сывагылоуп, изылшо. Ҳаамҭазы 70 ҭӡы ыҟоуп. Уажәааигәа ҿыц анхара ҳәа зҭаацәа зманы иааз дреиуоуп Ерик Кәакәасқьыр. Ақыҭа ҷкәынцәа ари ахҭыс даараӡа иеигәырӷьеит, ивагылеит. Саб иџьынџьуп ари. Аибашьра ҟалаанӡагьы ара ҳанхон, аха нас аибашьра нахыс ара уааиуа иаҟамызт. Аҩны Ари аҩны Ерик инапала иргылеит, аиха дазҟазоуп, джьиуеит. Еиуеиԥшым амаҭәарқәа ҟаиҵоит. Абри асқам иԥшәмаԥҳәыс Софиа лымширазы ҳамҭас илиҭеит. Софиа ҳәа уи уԥшәмаԥҳәыс лыхьӡума? Ааи. Аа, абри аҩыза аҳамҭа бзиа лиҭеит иԥшәмаԥҳәыс Ерик Софиа ҳәа нҵаны, ара лыԥсы ааиҭалкып абаҳчаҿы, усоума, аус анылуа, Гио? Аиеи, нас зны-зынла абас ҳаидтәалоит абра. Софиа. Даара ҳамҭа бзиоуп, аиаша уасҳәап, нас илгәаԥхо? Азнык азыҳәан илгәамԥхаӡеит. Избан? Избанзар ари иацнеиуа аусқәа ҟаҵатәхеит, ара ахыб аиура акәхеит. Лымшира иааиуа ахыбра ҳҭап ҳәа лоумҳәаӡеи? Ус агәыӷра луҭар, зынӡа уҭах улҭаӡом. Еиҭеиҳаит ашәырхкқәа, иазҳауеит ибаҳча, иара убас акаламгьы. Иҟаиҵо зегьы агьама рыцуп, еиҿкаауп. Сыгәҭакқәа ҵҩа рымам, имаашьо, илиршо рацәоуп иҳәоит. Абри уара унапала иургылт рҳәеит. Аиеи, маҷкгьы сахыҽхәартәиоуп иара. Иашоуп. Нас ара уахьынаԥшы-ааԥшуа арасаҭра ыҟоуп, амандаринаҭра, убри зегьы унапала иҭауҳама? Ааи, аригьы аамҭак иалагӡан, аԥхьатәи аус араса еиҭаҳатәхеит, нас сбаҳча хәыҷ аҵатәхеит. Абас маҷ-маҷ, маҷ-маҷ зегьы иацнеиуа, иацнеиуа, ицәырҵыз усуп зегьы. Нас ухы шԥаубо ақыҭараҿы? Аӷьараҳәа. Ақыҭа хәыҷык, аиаша уҳәозар, уажәтәи аамҭа азыҳәан иуадаҩуп ақыҭаҿы анхара. Уи нас уи амзызқәа ирыхҟьеит, ансоума, асоума шыҟалаз. Ақыҭа иадҳәало, иаҳа ҽакала ахәыцра имоуп, иаҳа игәы ҭбаазшәа збоит сара. Ақалақь ахь дахьнеиуагьы, ихымҩаԥгашьа ҽакала иҟоуп зынӡа. Абри ақыҭа иааӡаҵәҟьаз, ақыҭа ашьаҭа иалагылаз атәы здыруа. Аҿыцынхаҩ Ерик иҿцәажәара аҟәыӷара ацын. Уи ҳазхәыцуа ҳшылбаауаз, ҳаанҿасит Мушьни Хәарцкиа ибаҟаҿы. Иазгәаҭатәуп Лашькьындараа даараӡа пату шырзақәу уи афырхаҵа ду ивагылан иахьеибашьуаз. Дахьҭахазгьы рқыҭаҿы ауп. Ари аҭыԥ еснагь лымкаала иазыҟан. Уажәшьҭа ргәаҵәымӷгьы алырхит. Аԥсны афырхаҵа Мушьни Хәарцкиа дахьҭахаз аҭыԥ аҿы игәаларшәара змырӡуа ашәҭқәа ахьышьҭауҵаша абаҟа гылоуп. Лашькьындараа ргәы иҵхо даҽа зҵааракгьы рымоуп. Уи рқыҭа аҳәаақәа роуп. Насгьы ишахәҭоу еиԥш Аԥсны ахсаала иахьарбам. 20-тәи ашәышықәсазы Цагереи Кәачареи Бериа иполитика инақәыршәаны агырқәа ааганы индырхаанӡа урҭ адгьылқәа Лашькьындар иаҵанакуан. Усҟантәи аамҭаз ҳауаажәлар уаҵәҟьа инхақәоз ажәлақәа ыҟоуп, нас акакалиақәа ыҟоуп, Аграа ыҟоуп, Шармаҭ ыҟоуп, усҟантәи иҵегь ирацәаҩуп, урҭ зегь хырҵәаны, ҵаҟа илбаашьны, нас ақырҭцәа наган уаҵәҟьа индырхеит. Уажәшьҭа аӷа данықәырҵа, урҭ ақыҭақәа анҭацәы, абасҟак ақырҭқәа рхарала аџьамыӷәа цәгьа збаз, ааха ӷәӷәа зауз, гәышԥыла зқыҭа хәыҷ зыхьчоз Лашькьындараа, иахьа уажәраанӡагьы измырӡуа, зқыҭа аԥсы ҭазҵо, егьа ауадаҩрақәа рымазаргьы, ииашоуп ҳәа ирыԥхьаӡоит анкьатәи рҳәаақәа реиҭашьақәыргылара. Ақырҭуа ҳаниааи, ақырҭуа нас, сеидроу, ҳара ҳхатә ԥсҭазаара ҳара иҳаӡбартә Аԥсны аҭагылазаашьа анҳау, урҭ адгьылқәа иахьа иабархатәу? Ҳара уи нас ҳахыбаауагьы уаҳа ыҟаӡам, знык иаҳәара ҟаҳҵахьеит, џьара программак иақәыршәан, ҳашьцәа Сириоума, Ҭырқәтәылантәиоума иааганы индырхозар, убри ҳақәшаҳаҭуп. Ус, убри аҩыза аҭагылазаашьагь ҳамоуп Кәачара аганахьала, нас уаҵәҟьа аимак-аиҿак ахылҿиаауеит, аха уажәы Ӷәада ҳара иаҳҳәаа уи еилкаауп, аха егьырҭ аҳәаақәа макьана ишьақәыргылаӡам. Агәарабжьара ҳабжьаланы ҳдәықәлеит, иаҳҭахын Малыш Ашба игәараҭрахьы ҳамҩахыҵырц, ихшара ҳрацәажәарц. Аибашьра ашьҭахь, аҭынчра аамҭазы, Малыш иҭыԥ аԥшаара изуадаҩхеит. Иҩны блын, иашьцәа ҩыџьа ицәыӡхьан, иаб дыржьхьан. Агәаӷьреи ачҳареи злоу аибашьҩы иаша ишиҟазшьоу еиԥш, Малыш Ашбагьы илиршеит аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа раан иҟаз ауадаҩрақәа дыриааины аҭынч ԥсҭазаара амҩа анылара. Хымԥада, зегь раԥхьаӡа инаргыланы уи зыбзоуроу иԥшәма ԥҳәыс лоуп. Лара лоуп игәра згаз, амамзаареи ахьанҭареи риааира илзыршаз. Лолитеи Малыши ргәылацәа реигәырӷьоит, рхәыҷқәа рнапы рыкәыршаны икәыкәы-цыкәуа адгьыл иқәаарыхуеит, амлеи ахьҭеи иадмыркырц азы. Малыш зегь рыла дқыҭауаҩхеит, аџьаус дацәшәаӡом, аламалагьы аамҭа ирӡуам, есымша аусқәа дырҿуп. Уажәшьҭа дышқәыԥшымгьы, аибашьра иалҵыз иҩызцәа анкьа еиԥш хәыҷҵас ихӡыӡаауеит, пату иқәырҵоит, дрыгәҭылакны дрымоуп. Ҳҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз Малыш имш ииран, убас еиқәшәеит. Имукәа аҩы зҭаз аирыӡ цәыригеит. Ҳаргьы маҷк еилаҳгеит ҳусура аԥҟара, ҳдырраҭара афырхаҵа иныҳәаҿа шьҭаҳхит. Лашькьындараа ирымоуп дара рхатә ҷыдарақәак, традициақәак. Егьырҭ аԥсуа қыҭақәа ирыламӡырц азыҳәаны хеиқәырхагак, рқыҭа иахӡыӡаауеит, аԥсы ҭарҵарц иазықәԥоит. Лашькьындар ақыҭа алахьынҵа ҳара ҳтәыла аҭагылазаашьа сгәаланаршәеит, рыҩбагьы маҷуп. Адунеи ианымӡаарц азыҳәаны рхеиҭаҳәара иашьҭоуп. Шәара шәахәаԥшуан аус ду аԥсуа телехәаԥшраҿы, сара уи амҩаԥгаҩ Анна Гәниаԥҳа, оператор Артур Каландиа. Ҳаибабап.